Сивӗ хӗл кунӗсем ҫывхараҫҫӗ. Пурте ӑшӑ тумтир туянма васкаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра лавккасенче темӗн тӗрлӗ тумтир туянма май пур. Анчах хӑшне суйламалла? Ермак ярмӑркка илемлӗ те йӳнӗ. Ҫав вӑхӑтрах паха тумтирпе савӑнтарать. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тумне кура кӗтсе илеҫҫӗ теҫҫӗ халӑхра. Ермак ярмӑрккӑра туяннӑ тумтирпе сире яланах ӑшшӑн кӗтсе илӗҫ, тивӗҫлӗ хак парӗҫ. Илемлӗ курткӑсем, кӗрӗксем, вӑрӑмми, кӗски, тӗрлӗ тӗслисем пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Ермак лавккара кирек епле ӳсӗмри ҫыннӑн кӑмӑлне те тивӗҫтерме пултарӗҫ. Илемлӗ те шукӑль тӑхӑнма юрататӑр-и? Е меллӗ те ӑшӑ тумтир суйлас тетӗр-и? Ҫав вӑхӑтрах ҫемье енчӗкне кӑшт перекетлес шухӑшлӑ-и? Пӗтӗмпех паянхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗн. Пикесем пирки ҫеҫ мар, Ермак арҫынсем пирки те шухӑшлать. Меллӗ те илемлӗ ҫи-пуҫа кӑмӑллакан арсем те кунта килӗшӳллӗ тум суйласа илме пултарӗҫ. Эпир ку лавккан пӗрремӗш хут килнӗ. Кунти курткӑсем питӗ хитре, илемлӗ, хӑйсен фасонӗпе, тӗсӗпе питӗ килӗшрӗҫ. Эпир хам, эпӗ хама валли тата упӑшка валли туянӑмӑр. Меллӗ тата ӑнӑҫлӑ туянӑмӑр тесе шутлатпӑр. Хакӗсем хаклӑ мар. Моисеевсем хӗллехи тумтир туянчӗҫ пулсассӑн Нина Иванова ҫурхи илемлӗ ҫанталӑка илӗртӳллӗ замш курткӑпа кӗтсе илме хатӗрленет. Скидка тапхӑрӗпе усӑ курса вӑл перекетлеме те пултарчӗ. Паян магазина килтӗм, куртка хама валли тупса илме. Хама килӗшекене тупрӑм. Питӗ илемлӗ, килӗшӳллӗ. Цени те лайӑх. Тус-юлташсене те калатӑп, чтобы илсе илччӗр ҫакӑн пек курткӑна. Мана питӗ илемлӗ, фигурӑна та кӑтартать пурне те. Питӗ мӗнле каламалла, цени те лайӑхах. Илме хаклах мар. Ҫыннӑн тумтирӗ унӑн шалти тӗнчине уҫса пама пултарать. Хӑвӑрӑн илеме палӑртма, ыттисенчен уйрӑлса тӑма тӑрӑшатӑр пулсассӑн Ермак ярмӑрккӑна васкӑр. Вӑл Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Суту-илӳ центрӗ кашни кунах вуннӑран пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлет.